Ndipite kalalike uthenga, ndipite kalalike uthenga, ndipite kalalike uthenga, ine wolalikira uthenga, ine ndine wolalika uthenga, ine ndine wolalika uthenga, ine ndine wolalika uthenga, ine wolalikira uthenga. Ndiulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Henry K Chale, mtumiki wanu believer, lero pa 16 December 2025, 1 Akorinto, subtopic kulalikira uthenga wabwino. Believer, kutanthauza kuti zilipo zina zimene ziulalikidwa koma si uthenga wabwino. Tiupitiriza kuwerenga kalatayi, chapter number 2. Believer, ndichiwerenge mojowajowa. Chapter number 2, 1 Akorinto chapter number 2, verse number 1 mpaka na verse number 16, koma tiwerenge mojowajowa mwansanga kwambiri. Mawu apamwamba kunena kuti ulalikidwe wa Paulo. Verse number 1: Ndipo ine, abale, mmene ndinadza kwa inu, sindinadza ndi kuposa kwa mawu kapena kwa nzeru polalikira kwa inu chinsinsi cha Mulungu. Pakuti ndinatsimikiza mtima kuti ndisadziwe kanthu mwa inu koma Yesu Khristu ndi iye wopachikidwa. Ndipo ine ndinakhala nanu mofoka ndi mantha ndi monthunthumira mwambiri. Ndipo mawu anga ndi kulalika kwanga sanakhala ndi mawu okopa anzeru, koma mchionetsero cha Mzimu ndi champhamvu, kuti chikhulupiriro chanu chisakhale nzeru ya anthu, koma mu mphamvu ya Mulungu. Verse number 10: Koma kwa ife Mulungu anationetsera izi mwa Mzimu, pakuti Mzimu asanthula zonse zakuya za Mulungu zomwe. Wow! Pakuti ndani wa anthu adziwa za munthu, koma mzimu wa munthuyo uli mwa iye? Momwemonso za Mulungu palibe wina azidziwa koma Mzimu wa Mulungu. Wow! Verse number 14: Koma munthu wachibadwidwe cha umunthu salandira za Mzimu wa Mulungu, pakuti aziyesa zopusa, ndipo sakhoza kuzizindikira, chifukwa ziyesedwa mwauzimu. Koma iye amene ali wauzimu ayesa zonse, koma iye yekha sayesedwa mmodzi yense. Pakuti wadziwa ndani mtima wa Ambuye, kuti akamulangize iye? Koma ife tili nawo mtima wa Khristu. Tipemphere. Atate, mdzina lodabwisa la Ambuye wathu Yesu Khristu, ulemerero, matamando, mayamiko zipite kwa inu, Mulungu wabwino, wamkulukulu, amene nthawi zonse, Jehova, mumatilankhula, mumatiphunzitsa, mumatilangisa. Leronso tili pano, dzudzulani ndipo tidzamva, mdzina la Yesu, amen. Believer, dzulo tinali pano, timanena kuti Mulungu uyuyu ndi msintha nyengo uyu, ndi msintha dzina uyu. Akatichitira zabwinodzo, tikuyenefe kukhala nawo umunthu. Believer, tili madzika ndi msintha nyengo. Makomenti adzulo, ma audio amene anafika dzulo, ndemanga za dzulo, believer, anthu akuchokera ku dzinthu, anthu akuchokera pa dzala, 3/4 ya anthu akuchokera pa dzala. Sadali anthu kale, achita kwapukuta Mulungu, achita kwayeretsa Mulungu, achita kwakweza Mulungu. Adali anthu okanidwa, anthu otayidwa, anthu osauka, opanda mayina, okwiriridwa, otayidwa, onyozedwa. Koma Yawe anafika pa dzala yawo, anafika pa bin yawo, dziko litawataya, atawasakaniza ndi zinthu zowola, atawasakaniza ndi zinthu zofuna kutaya. Yesu wa ku Nazarete anafika pa bin yawo ndikuyamba kufukula muli nyansi, atakwiririka, ndikuyamba kufukula mukununkha mu bin, ndikuyamba kufukula. Yesuyo adachosa chokwiriridwacho, adachosa chotayidwacho, nkuyamba kuchitsuka, nkuyamba kuchipukuta. Ndikulankhula pano chili mu ofesi. Ameneyo ndiye Mulungu, believer. Ameneyo ndiye Mulungu, ameneyo ndiye Mulungu, ameneyo ndiye Mulungu. Kudziko kuno, mwana Mulungu, kuli anthu lero, lero longokongola kwambiri, ngoyera kwambiri, koma 10 years ago sadali chonchoyi. Believer, munthu Mulungu amansintha kangapo, kunsintha kangapo. Nchifukwa chache ena adziwanda dzawo amanena kuti, "Unali kuti? Tikadakumana mu 2000 mo, ndikadangokwatira iwe." Kuti kusimukadamukwatira mu 2000, chifukwa maonekedwe ache mayuyu mu 2000 adali wovuta, mavalidwe ache mu 2000, madyedwe ake. 10 years zadusazi, mayi uyuyu madyedwe ake, machidwe ake, 2010 yomwe, 2010 yomwe, 2010, mayi uyuyu maonekedwe ache adali woipa kwambiri. Mayi uyuyu sadali wosalala. Mayi uyuyu, mzibambo uyu amene mukunena kuti tikadakumana 2008, nthawi imene nkuti ali kapunthabuwe. Achita kumpukuta Mulungu, achita kumuyeretsa Mulungu, achita kumpasa Mulungu, amuyika pamene pandi Jehova. Mukadampasa zaka zambuyozo limoni, simukadampasa, mukadamuthawa. Believer, kuti anthu kudziko kuno kale ankachita thawidwa fungo, kale ankachita kuthawidwa kusasamba, kale ankachita kuthawidwa kusachapa, kale ankachita kuthawidwa zilonda, kale ankachita kuthawidwa umphawi, kale ankachita kuthawidwa, adali woshora. Ndilankhula pano si anthu wambayi. Jehova amasankha zonyozeka, Jehova amasankha zopusa, Jehova amatenga zotayidwa, Jehova amayeresa zimene anthu adadzitaya, Jehova amadzidzusa zinthu zimene zidagwa, Jehova amapambanisa. Ameneyo ndiye Mulungu. Ndiye Baibulo ikunena kuti amazichita zimenezi Mulungu ndi cholinga chakuti Mulunguyo alemekezedwe. Ndili mfunso ine: kodi kusintha kwanu Mulungu akulemekezedwa? Kodi, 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 tamverani, kukhala kwanu kwa muofesi Yawe akulemekezedwa? Kale mutatayidwa, kale mutatayidwa. Ndili ndi funso ine, ndikufunsa inu amama, ababa, ababa, umboni wanu, kulira kwanuku, ndili ndi funso: Mulungu akulemekezedwa pa inu? Anthu akutamanda Mulungu, akunena kuti uyu ndiye Mulungu weniweni akamakuonani zimene Mulungu achita pa inuzi? Kodi Yawe akulemekezedwa? Chifukwa kwalembedwa, amadzichita dere Jehova kuti Mulungu alandire ulemu. Amasankhula zopusazo kuti kumwamba Mulungu alandire ulemu. Haleluya! Ena, ena ndinena pano, ndinodalirika kumtundu. Kale kale mumangozidwa maliro, gongozidwa ka mubwera kasi mubwera, tangukuuzani, kukuchosani malodza. Koma lero mumachita kudikiriridwa. Kamwauza kuti ndibwera masiku akuti tipanga imbamu, tikudikirani, sitingayike inuyo kulibe. Ndi Mulungu amene akukwezani mpaka na anthu amakudikirani. Sitiyika, braza akubwera, sitiyika, asisi akubwera. Bwanji ati akubwera kuchokera kunja, akubwera kuchokera ku Lilongwe, akuchokera ku Mzuzu, ku Blantyre. Sitiyika mpaka nadzatsanzikane naye, sitiyika mpakana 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 afike. Sitikufuna tikaonetse pamanda, koma adzakhale pano, mwambo dzachitike ali pano. Maliro aja anachedwa, malo moti anthu anyamuke kupita kumanda cha ma round 2, adadikirabe inu kuti afike blaza, afike asisi. Inu munafika cha ma round 4 koloko, pamene anthu amamasuka kupita kumanda. Why? Kukwezedwa ndi Mulungu. Mwina mabrothers anu, masisters anu, ankulo anu, anti anu adalipompo, iniyo ngwa kumapeto. Koma kunena kuti tindikire brother wathu, koma wang'onoto, tindikire wang'onoyo, Mulungu atankweza wang'onoyo akubwera, sali chimanjamanja. Wang'onoyo akubwera ali palenja, wang'onoyo akubwera ali mchithandizo, wang'onoyo akubwera. Akangobwera iyeyi adzatigwira pamkono wang'ono. Believer, zimenezi zimachitika yawe akakukweza. Ndimafuna ndikukumbutseni, musayiwale kumene mwachokera. Ndimafuna ndikukumbutseni, mumulole Mulungu alemekezedwe pa inuyo. Banja lanu imene mwapezayi, Mulungu alemekezedwe. Chuma chimene lero muli nacho, Mulungu alemekezedwe. Mundimva, mwana Mulungu? Kusalala kwanu, kuyera kwanu, kukongola kwanu, Mulungu achita kukupukutani, kukuyeretsani. 2008 padalibe akadakukondani. Thupi lanu idali lovuta, kuda kwanu kuja koyipa, mayedwe anu oneka ngati ah, bwanji maondedwewo, anthu kumadabwa, kumadabwa, kuonda mpaka na kunkhope konseku, Kuchita kuoneka misempha nkhope konseku kuti ee, mkulu izo nali yaonda mpaka na mphunomphuno nkumaoneka misempha, kuonda bwenibweni kuja, Khosi nkumaoneka pa yokha we. Koma Jehova ayifupikitsa khosi lanu, Jehova akunenepesani, Jehova achita chachikulu pa inu. Believer, tamvera, lola kuti Jehova alemekezedwe pa chimene akuchita pa inu. Munkayenda maliseche, mudalibe mayala, munkayenda wamayomayo, koma Mulungu asintha nyengo zanu. Lolani kuti Mulungu alemekezedwe. And langizo langa, mukhale ndi umunthu, kumacheza ndi anthu, kumapereka moni kwa ena. Hey, pali dzachuma dzina dzodzikonda, mabwana ena odzikonda, aphunzitsi ena odzikonda, manesi ena odzikonda, anthu kuchita nati ah, pachipatala pano alipo ndani? Bambo nesi wa serious. Inu mudziwa kucheza bwino ndi odwala, munthu amakhoza kuchira pongocheza naye. Mumva bwanji? Chupweteka nchani? Ah, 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 musadandaule, Mulungu akuchiritsani. Musadande, tikangoti tabaya jackson kukupasani mapilisi awiri atatu, lero mukagona lero. Ambuye kuda kumva kulimbikitsika kuchokera kwa nesi. Mundimva ka? Muzikhala ndi umunthu, sikuti kwamba kulalatira mapatient, anyozeni mapatient. Iyayi, iyayi, iyayi. Chimene ndikulankhula chiwina kundivomereza, khalani ndi umunthu. Ndinu apolisi, khalani ndi umunthu. Ndinu loya, khalani ndi umunthu. Ndinu MP, mukhale ndi umunthu. Umunthu ngofunika, umunthu ngofunika. Banja lisapasa anthu moni, iyi isalankhula anthu, kumangodusa ngati choweta d d d d. Ah, uyu sangamonike anthu, uyu sangapase moni anthu. Mukudusa pamaso pa akulu, mukudusa pa pamudzi pa ena, kaya mukudusa munsika, apaseni anthu moni. Muli bwanji? Mwaswera bwanji? Ehe, kunyumba kuli bwanji? Asisi, achemwa, blaza, muli bwanji okondedwa? Nzofunika ndi umunthuwo. Ndimanena dzulo ine, mukakhala ndi umunthu umenewo, olo ntchito idzathe, olo chuma chidzathe, anthu asadzakusekani. Koma mukakhala otumbwa, onyada, opanda umunthu, olalata ndi onyoza ena chifukwa muli ndi galimoto, chifukwa ndinu bwana, ukadzatha bwana adzakusekani kopsa, adzachita kupangana ena pabawu, ena musika. Mukamabwera ngati kuja, "Oh, watha, watha, warani, warani, uchonga, uchonga." Kutako pali dzanthu dzena zopanda umunthu, amadziseka dzikamachosedwa ntchito, amadziseka. Mundimva, ma MP, mukhale ndi umunthu. Simudzathera muli pa MP, chifukwa nyengo zidzafika simudzakhala MP. Kutako ena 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 amene agwa mukusekedwa kopsa, pamene ena amene agwa pa chisankho ichichi, tamverani, anthu akuatonthoza, akuauza kuti, "Amayi, musadandaule, 5 years sipatali. Amayi, musadandaule, tili pambuyo panu." Pamene ena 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 achita kusekedwa, kuwawazedwa, wagwa, watani, wagwa wa, adalibe umunthu. Ndikudziwa papweteka, koma ndikulankhula chapamtima pa yawo. Haleluya! Dzofunika umunthu. Akukwezaniyo ndi Mulungu, akupasani banja ni Mulungu. Anthu asachite kuwauka kumvananu kuwa. Ambuye atithandize. Lero tunena kuti kulalikira uthenga wabwino. Koma kalata uyuyu, believer, kulalikira uthenga wabwino, Paulo aulalikira uthenga wabwino ndi akundidalitsa mene akuyilembera paragraph imeneyi. Believer, topic yokhayi ikutiuza kuti kudziko kuno mauthenga nga mitundu mitundu. Mwana Mulungu, sanditsutse, kudziko kuno anthu amalalika. Kodi funso nkumati, akulalika chani? Kodi ndi good news zimene zikulalikidwazi ndi ziti? Antumanda kuti anene zimenezi. Believer, alipo olalikira m'mamidzimu, amatumidwa ndi mafumu. Alipo olalikira otumidwa ndi mabungwe. Ine ndamvapo akudusa anthu olalikira mawa mawa, pabwera ena ozolelalera mawa mawa, tikumane kuchipatala chakuti chakuti mawa mawa. Ena amadusa m'mudzi mwathu muno, tabwera mkatemera wa agalu mawa mawa, nthawi yake yakuti yakuti, nonse amene muli ndi agalu, bwerani tidzabaye mawa mawa. Ena amadusa pabwanja, aa, kuli katemera wa ziweto, tikakumane ku dip yakuti mawa mawa. Ma believer, umene ujaswa nguthenga, umene ujaswa nguthenga. Mundimva, mwana Mulungu, kudziko kuno anthu amayima paguwa, kudziko kuno anthu amalalikira mtchalichi, kudziko kuno anthu amalalikira mauthenga mitundu ingapo. Pali uthenga wabwino, number one. Number two, mawu otsutsana ndi wabwino ndi uthenga woyipa. Number three, kuli uthenga wachisoni. Number four, pali uthenga wabodza, uthenga wabodza. Believer, undivomereza kuti pena anthu akamayima paguwa nkulalikira, zinthu zinayidzi zimalalikidwa. Mundimvaka, ukhoza khala uthenga wabwino, kapena uthenga woyipa, kapena uthenga wabodza, kapena uthenga wachisoni. Ndimafuna nlize khwerere olalikira, mukayima kutsogolo, mukayima paguwa, lalikirani pachimake penipeni pa uthenga. Lalikirani Yesu yekha, lalikirani za mtandawo, uthenga weniweni wabwino, unzati wake. Believer, chimene chidapangisa uthenga chakuti uime, mzati wa uthenga, mzati umene wagwira uthenga wabwino ndi mtanda, ndi mtanda wa Khristu. Believer, titoseka. Paulo aulemba kalata kwa Korinto, mavuto atadzadza kwa Korinto, anthu akutsata anthu kwa Korinto, anthu akutsata nzeru za umunthu kwa Korinto, anthu atabalalika kwa Korinto, anthu akupanga zawo zawo kwa Korinto. Ndiye Paulo akunena kuti, "Malalikidwe anga, abale, nditafika kwa inuyo." Kulalikira kwanga sindidalalikire mu nzeru za umunthuyi, sindidabwere ndi mawu okopa anzeru. Malalikidwe anga ndidanena kuti ineyo ndisadziwe kanthu, koma Khristu adziwe za inu. And kulalikira kwanga sindidakope odziwikawo, chifukwa ndimafuna kuti Mzimu Woyera ndamene akwanise kutsutsa, Mzimu Woyera ndamene akwanitse kulankhula, Mzimu Woyera ndamene akwanitse kuchita, Mzimu Woyera ndamene akwanitse kutenga mbali kulalikira uthenga wabwino. Haleluya! Believer, Paulo akundidalitsa ine mkalatayi. Paulo akundidalitsa ine mkalatayi, ati kulalikira kwa ine, kuphunzitsa kwa ine, ndinkaphunzitsa, ndinkalalikira osati zofotokoza chimene ineyo ndili. Sindidafune kusakaniza good news ndi nzeru za umunthu, ayi, ayi. Ndaonena kuti sikuti ine mbuli, inenso ndaphunzira, inenso ndinawo madigiriwo, inenso ku sukulu ndidapita, koma sindidafune kuti nditsogoze zimene ine ndaphunzira polalikira uthenga wabwino. Ndidawufuna ine kuti mtandawo ulalikidwe. Ndidawufunsa Mzimu Woyera ndamene atsutse anthu, osati ine. Believer, ndifanene kuti polalikira uthenga wabwino, lolani message ya Mulungu ipite, message yomwe isaisakanise ndi dziko. Mukamayima paguwa nkulalikira, osasakanisa ndi nzeru za umunthu, kuti kwambiri amachedwa ndi kudzifotokozera chimene iwo ali. Haleluya! Believer, khalani wodzichepesa mukamayima paguwa, khalani wochidzepesa mukamayima pagome kulalikira. Ena mudzapeza ine si munthu wamba, ine si munthu wamba. Kudziko kuno ine ndakumana nazo zina, zindachita kuona ndi maso anga, zina ndachita kumva anthu akunena akulalikira. Oh, unso nkuthenga wabwino, kuyamba mpaka na kumaliza uthenga wabwino mulibemo, kuyamba mpaka na kumaliza nkhani ya mtanda wa Yesu mulibemo, kuyamba mpaka na kumaliza nkhani yotembenuka mtima mulibemo, kuyamba mpaka na kumaliza palibe chimene chikuchitika, koma anthu adayima pa nzeru zawo, adayima moti ku Korinto chimene chinkachitika. Believer, tamvera, Korinto udali mzinda wa anthu ophunzira kwambiri, Korinto udali mzinda wa anthu anzeru kwambiri. Aja Magriki aja, madolo amaphunziro adali konko, and adatsogoza maphunziro awo, ena ophunzira za mlengalenga, ena ophunzira ka za madzi, ena ndi adatsogoza zimaphunziro zawo, adatsogoza zawo zawo, nkumanena kuti pano amene adzitha kutithandiza azikhala anthu kuti adapangako kasukulu kamphamvu, osati kumpasa mpata zimwera, koma maphunziro awo. Ndiye Paulo akuti ineyo siwamba. Believer, tamvera, Paulo akhala pansi moti ndi mwana, ndi wophunzira wa mulabi Gamalieli. Paulo adaphunziranso zakuti akhale Mfarisi. Paulo si munthu wamba, mapepalawo adali nawo, koma poyima pakati pawo akunena kuti sindidafotokoze chimene ine ndidachita, kutanthauza kuti ena amene adayima kwambiri pa mpingo umenewu, ena amene adaphunzitsa according ndi kalata amene idampezayo, adatsogoza kwambiri ma PhD yawo, adatsogoza kwambiri kutchuka kwa umunthu wawo, adatsogoza kwambiri chuma chawo chili bwanji, adatsogoza kwambiri za umunthu munthu, nzeru za dziko lapansi. Paulo akuti ine ndimadziwa zinthu, ine ndidaphunzira nawo, koma polalikira good news kwa inu sindafune kunena za mapepala anga, koma Khristu. Ndidalalikira za mtanda and ndidamulola Mzimu Woyerayo atsutse dziko. Kulalikira uthenga wabwino, kulalikira uthenga wabwino. Haleluya! Ndanena kuti munthutu wa maganizo wa munthu sangathe kumvesani. Munthu amene sadabadwe mwatsopano, mwa iye Mzimu Woyera mulibe, believer, za Mulungu sangazimvetse. Vesi namba 14 ina choncho: munthu wachibadwidwe, munthu wa maganizo wa munthu samvetsa za Mulungu, chifukwa Zimayesedwa mwa mzimu, zimalandiridwa mwa mzimu. Ndi chifukwa chache umunthu udachuluka, maganizo a umunthu, kusatembenuka mtima kunadzadza mu mpingo wa Korinto. Za Mulungu zikuzimvesa kudavuta, za uzimu zikuzimvesa kudavuta. Paulo akuwafotokozera: ine ndinkalalikira dere, ine ndinkaphunzitsa dere, ine ndinkaphunzitsa modzichepesa, ine ndinkabilivosa modzitukumula tuku tuku tuku. Aa, lolani kuti pamene mukulalikira anthu adziona Yesu, mukamaphunzitsa mawu a Mulungu anthu adziona Yesu, osatadziona mapepala anu ayi, osatadziona chuma chanu. Aa, lalikirani za Yesu, phunzitsani za Yesu. Akufunanji Yesu? Amakondanji Yesu? Munthu atani kuti apulumuke? Tichedwa ife ndi zinazi za nzeru za dziko, zitichedwesa, zimene zachosa good news paguwa, pagome pachoka good news, zikulalikira zina zachabechabe, zachabechabe. Ambuye atithandize. Dzichepeseni mukamalalikira, dzichepeseni pansi pa phazi la Mulungu, mpaseni gawo Jehova. Atsutse anthu ndi Jehovayo, asinthe mitima ya anthu ndi Jehovayo. Mwa Mzimu Woyera ndi amene amasintha munthu. Mundimva mwana Mulungu? Lalikirani chapamtima pa Mulungu, ndipo nsiyani Mulunguyo amene amayitsutsa dziko ayitsutse, amene amasintha munthu ansinthe munthuyo. Ndi chimene Paulo apa akufotokoza, ndi chimene kalatayi ikufotokoza. Tikukamba kuti kulalikira uthenga wabwino, believer, ku dziko kuno ineyo ndamva zinazo si good news, believer, mauthenga woyipa okhaokha. Tikamena kuti uthenga woyipa, nkomuuza munthu wina kunena kuti wina wake akukolezera moto adzakutentha, believer, amene just good news. Tentiuza dziko kuti Mulungu amakonda, ndi good news yo, ndi uthenga wabwino. Mundimva mwana Mulungu? Choonadi chake nchonena kuti apapa anthu samapamvesa kwambiri, chifukwa apapa ndi pagona uthenga wabwino. Believer, tamverani, Jehova amatikonda tonse. Werengani 3:16 verse, buku la Yohani, akuti: "Pakuti Mulungu adakonda dziko lapansi kotero kuti adapasa mwana wake obadwa yekha, kuti yense okhulupirira mwanayi asatayike, koma akhale nawo moyo wosatha." Kutanthauza kuti Mulungu anthu onse amawakonda. Mulungu mmene amakondera afiti, kuteko afiti aja Mulungu amakonda 100 kwa 100. Mahule nonse mvetserani, Jehova amakukondani 100 kwa 100. This is good news. Tamverani zigawenga nonse, Mulungu amakukondani kwambiri. Tiupembedza Mulungu amene amakonda, tiupembedza Mulungu amene amasamala, amatikonda tonse. Mene Mulungu amakondera hule, chimodzimodzi mene amakondera abusa. Mene Mulungu amakondera mfiti, chimodzimodzi mene amakondera bishopu. Mene Mulungu amakondera zigawenga, chimodzimodzi mene amakondera ma intercessor. Jehova sasiyanitsa pa chikondi. Uthenga wabwino according ndi 3:16, buku la Yohani, adakonda tonse, amatikonda tonse, amasamala tonse. Chitsanzo chomveka, magwedwe a mvula. Mulungu sanena kuti munda wa mfiti mvula isagwe, idzigwa munda mwa abusa okha kapena mwa ma intercessor okha. Ayi, ayi, and mwa mfitimo mvula kugwa, mwa mahule mubwa, minda ya mahule kukolola chimanga, kukolola mwa intercessor mwina mwina mu mayeroyero, koma munda mwa chihule, chihule chimene chataya mwana mchimbudzi kuti chidzigonedwabe, chihule chimenecho, believer, tamvera, chimanga chache, mtedza wake, mbatata yake yachita kubala kopya. Zimene zija zikuchitika chifukwa choti Mulungu amatikonda tonse mofanana. Koma pa chipulumutso pali key. According ndi 3:16, pa chipulumutso pali key imene ndiye uthenga wabwino. Mulungu adakonda dziko, adapereka mwana wake wobadwa yekha, kuti yense nkhulupirira iye, kuti yense pa pamenepa, pamene pali key wa chipulumutso. Tonse timakondedwa, inde, koma sisi kutanthauza kuti tonse tikapulumuka, ayi. Tonse tidakondedwa. Tonse Mulungu amatipasa zinthu, tonse Mulungu atipasa chuma, tonse Mulungu atitetezera, chikondi cha Mulungu. Koma pa nkhani ya chipulumutso, Jehova akuti ndi kwa okhawo amene asadamwalire akhulupirira Yesu. 3:16, buku la Yohane: pakuti Mulungu adakonda dziko lapansi kotero kuti adapasa mwana wake wobadwa ekha, kuti yense okhulupirira iye asatayike koma akhale nawo moyo wosatha. Kutanthauza kuti, believer, tamvera, ukangomwalira usadalandire Yesu, chipulumutso waphonyana nacho. Ndinene ku dziko langa, munthu mukampeza akumwa, munthu mukampeza akuhula, mukampeza wina akutamba, musamuuze kuti kupita ku moto, iyayi. Wapita ku moto ndi amene akumwalira asadalape. Uthenga wabwino tu, believer, kamundimva kaya, chifukwa nkhani ya chipulumutsoyi makiyi ake ali ndi Yesu basi. Sizija zoti za ana skeva, abusawa awupita ku moto, ampingo uwu awupita ku moto, akuti zimene zimusamadzimvere, si uthenga wabwino umene uja. Ah, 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 ah. Jehova amatikonda tonse. Munthu amene akupita ku moto ndi amene akumwalira asadalandire Yesu, amene akufa asadalandire Yesu. Believer, tamvera choonadi ichi: kumwambako mukadabwa, kumparadisoko mukadabwa. Ena mutakhwacha ku dziko kuno kuti ndi mahula kupita kugahena, mukapeza ali kumpando ndi Yesu. Why? Adatembenuka mtima kuchipatala, adatembenuka mtima kundende, akudwala ali serious, atangotsala ndi 30 minutes, ena 10 minutes, adayitana abusa pa bedi lawo kuchipatala. Kandi uKamuzu Central, kandi ku Queens, kandi ku Mzuzu Central, kanzipatala izizi za mmabomazi, kanza private, kudali mtumiki wa Mulungu ali konko, adamuyitana ali serious, "Busa." Ndi adachita kumkodola busa, busa chakuthamanga, ndi adambafotokoza: "Ambuya andikhululukire, ndagonana ndi amuna ambiri, ndathesa mabanja anthu ambiri, ndidali chimfiti, ndadya anthu ambiri, ndidali chimbava, ndapanga zakuti. Ambuye andikhululukire, Ambuye andikhululukire, abusa mundipempherere." Abusa chakuti, "Ambuye zikomo, nkhululukireni mwana wanu, nkhululukireni nansuzi, nkhululukireni nansuzi." Pomwepa zi wapita munthu ameneyi. Ameneyi mpamparadiso, olo sadadye mgonero, olo sanabatizidwe, ameneyi awupita kumwamba akangomwalira choncho. Nanga si mudzi chidali hule, chidali chimfiti, nde meseji imafika kuti ii, amwaliratu hule uja. Ena zimene zikomo, tapuma, amuna athu akhale athu. Chinzimayi chimenechi chinkangogonedwa ndi amuna athu, tapuma, akhale wathu mamuna. Nde maliro ache aja amachita kuwathamangisa anthu. Chihula cha munthu chitiyeni tisachiyikire nkhata, tisachiyimbire nyimbo, tiyeni kuda kunkhani. Si nkhata zapamaliro and si nyimbo za mayi achigwirizano, ayi, si dongosolo ya pamaliro aa. Believer, itu ndi good news. Si dongosolo ya mpingo wanu aa, koma pomwalira kodi apanga ubale ndi Yesu? Sikulembesa kutchalichi aa, pomwalira adalandira Yesu? Believer, mundimva kaya, anthu akhoza maliro kuchita kuponya hule, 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 koma kuchipatala atalandira Yesu, ameneyo mukampeza mparadiso. Ndi mukadabwa, uyunso kuno bwanji? Adzakuuzani Yesu adalapa ali kuchipatala. Inu simukudziwa, ati maliro achetu tidachita kuthamangisa and tidachita kungupinda mphasa, palibe ompasa bokosi, chifukwa choto chidali chinzimayi choipa, chimfiti. Ati kuchipatala adalapa, adandilandira kuchipatala ndipo ndidankhululukira. Haleluya! Mulungu adakonda dziko lapansi kotero kuti adapasa mwana wake wobadwa yekha, kuti yense okhulupirira. Pamenepo chipulumutso chagona pakukhulupirira. Believer, chagona pakukhulupirira. Ukhoza kuvala church uniform, koma ngati sukukhulupirira kufa choncho. Believer, ukhoza kusunga sabata, ukhoza kudya mgonero, ukhoza kubatizidwa, ukhoza vala kolona, ukhoza vala kansalu koyera, ukhoza khala pachiudindo, koma ngati ukumwalira usadakhulupirira Yesu, pamenepo, pamenepo, pamenepo. Koma uthenga wabwino nawo, dziko langa lonse ndimvereni: kumwamba Mulungu amakukondani, Yesu amakukondani 100 kwa 100. Mene amakondera abusa Chale, mene amakondera abusa Gama, amakondanso mahule chimodzimodzi. Amene ndi Mulungu, and simungamvetsetse, Mulungu amene amatikonda tonse mofanana. Believer, uthenga wabwino. Uthenga wabwino kudziko kuno anthu alalikira, believer, kuti uthenga wabodza, kuti uthenga wabodza udziko kuno, uthenga unama. Ena ti dziko likutha pa 25, wina wache anjata amanga. Teni tilalikireni uthenga wa mtanda, tilalikire za Khristu, tilalikire za Khristu, tilalikire za Khristu. Muchadwalanji maprotocol? Muchadwalanji maprotocol? Ayi, ayi, udzivala izi, ayi, ayi, udzipanga dere, ayi. Muchadwa naso. Lalikirani mtandawo, lalikirani za chikondi cha Yesu, lalikirani munthu atani? Apulumuke. Lalikirani uthenga wabwino kuti dziko ipulumuke. Paulo akuti, "Sindidafune kudziwa za inu koma Khristu, koma Khristu atsutse mitima yanu, Khristu asinthe miyoyo yanu, Khristu." Uthenga wabwino, believer, uthenga wabwino. Nthawi yathu sikutilola. Ndikadakupasani chitsanzo cha uthenga wabodza. Anthu amaononga zinthu ndi uthenga wabodza. Womwewo kuti dziko likutha pa 25 yo, wina akhoza kuononga chuma chake, uthenga wabodza. And zidachitika kuchikwawa, uthenga wabodza, anthu adaononga zinthu chifukwa cha uthenga wabodza. Mawa ndidzapitirize bwanji pamene tidzapaombe mkoto pa uthenga wabwino pa pemphere. Atate, mdzina la Yesu, tithandizeni Ambuye kuti uthenga wabwino wa mtanda, uthenga wabwino wa Yesu ulalikidwe paguwa, ulalikidwe matchalichi, ulalikidwe mawireless, ulalikidwe ma intaneti. Pali zina zimene zikulengezedwa, mtanda uchosapo, Yesu anchosapo, Yesu anchosapo. Anthu akuvutika nkulankhula za nzeru za dziko. Jehova, thandizireni kuti uthenga wabwino ulalikidwe onga Paulo akunenera, onga Paulo akulembera. Jehova, thandizani mtumiki mzanga, andithandizani ma intercessor, andithandizeni dziko langa, mwa Yesu Khristu Mfumu. Oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.